number one. Always number one. DZGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Oras sa Radyo DZGB, 6 minutos pasado alas 5. Maray na hapon mga tugang uya po ang mga barata ngunyan para sa aga digdi sa Radyo DZGB. Mga baratang maruluwa sa aga sa mga dyaryo nasyonal. Enot sa PBN DZGB sa mga baratang ngunyan para sa aga. Inotuntan barata hali dyan sa luwas. Si Luwens Barsana. Luwens kamen. Yung inaiblat si Hinaiblat si SK Chairman Jordan Albaharo kan Barangay Biga, Legazpi City pagkatapos na mariparo digdi sa may Purok 3 sa may Arimbay Bridge natuki na nagkatirang mga inaspaltong parte kan DPWH 2nd District Engineering Office na nasampitan ng barangay. Hilingon yan na sitwasyon na naagihan ka na DZGB News kung saan uminapudir naman ang team kan Albay 2nd District Engineering Office kan DPWH na pinadara mismo ni District Engineer Warren Azotea asin na inaksyonan na ini. Ngunyan, nagreparang ngunyan ang nasampitan ng mga team alagad ang nasampitan ng bagay kung ihilingon talaga na kulao na ini nagpaparahiwas na noo at inatuking parte kan aspalto na pwedeng ikadiskuido kan mga motorista asin mga saradit na auto. Bagay man na ipinagunampitan sa DZGB News ka nasampitan ng opisyal na sa ruman digdi sa dapat na manimbag iyo ang Legazpi City Water District o LCWD nangani ng maasikaso ang tiring na bagay. Kung matatandaan kan enot uminaksyon naman digdi ang DPWH 2nd District Engineering Office na maaksyon na nilitik sa pala na ininin mga asfalto alagad kan pagparauran, pagparabaha kan mga nakalis na aldaw o lingon yan ang buminuting kay balik giraray sa dati mas uminiwas pa so mga asfalto na nagkaraot na sinabalan sa nakanasampitan ng ahensya. Ang taro pa sa pinagaputik din to LCWD. Abangan ang mga follow-up report kayan, ako po si LBB. Dahil mantulos masabak ang mga bakunador sa COVID-19 vaccine nagibo kan Johnson & Johnson dalanta kay Puango na sindang mag-agi sa special training para madaling mahiling ang anoman na adverse event matapos ang pagbabakuna. Sinabi ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere na kay Puan pangturuan ang mga mabakuna ng Johnson vaccine para mailing tulos kung magbaba ang platelet count matapos ang pagbabakuna. Sa sinabi na bisuan man ang mga tuturukan na pwedeng maapektaran ini nin pambihirang blood clot incident matapos ang immunization. Naresibi na ni Department of Health o DOH Secretary Francisco Duque III ang enot na kaining dose ng coronavirus disease 2019 o COVID-19 vaccine. Binakunahan ang sekretary na sarong senior citizen in CoronaVac vaccine na gibukan Chinese manufacturer na Sinovac. Katakod naman ini kan pag-aprobar kan Food and Drug Administration na tugutan na magamit ang nasabing bakuna sa mga edad 60 anyos pa itaas. Sa tahaw naman kan kakulangan ng supply ng AstraZeneca vaccine. Hinagad man ni Duque sa publiko na magbabakuna na kontra COVID-19 asin sa giraray taawanin doon na ligtas asin epektibo ang mga bakuna. Nagpatanid ang mga eksperto hali sa Octa Research Group kontra sa padagos na pagturo sa COVID-19 restriction sa National Capital Region. Maski ang ulakit kan helang, nagpapailing na medyon pababa na. Sinabi ni Octa Research Fellow, Father Nicanor Austriaco, na ang reproduction number dapat hababa pa sa saro para sa nagkaparang simana. Hinagad ninda sa gobyerno national na ansarong benchmark para baguhon ang quarantine level iyo ang daingo na
pagtapuson ang modified enhanced community quarantine. Idinugang pa man niya na dapat siguro na magbaba pa ang reproduction number sinilingon ini sa mga masunod na semana. Pigkakarkulong mag-abot na sa 1 milyon ang kaso kan COVID-19 bago matapos ang bulan in Abril. Sigun kay Octa Research Fellow Guido David, piglalauman na maabot sa 1 milyon ang kabilugan na kaso ng COVID-19 sa nasyon. Pero bay ini nangangulugan na maglala ang pandemic situation sa nasyon. Sinabi niya ang daily average number kan COVID-19 cases sa Metro Manila iyo ang nagbaba sa 4,300 na cases. Ang Metro Manila iguang negative growth rate na negative 11%. Asin ang reproduction number iyo ang nagbaba sa 0.99 kasunod kan pagpapautob nin 2 semanang enhanced community quarantine. Pero sinabi ni David na dapat iitaas ang kapasidad kan mga ospital dahil mantinidong halangkaw ang kaso asin dakol na tawo ang ipunin hospital care. Siring man ang 2 semanang ECQ sa NCR Plus, dakulang tabang para maibaba ang kaso apisar kan dakula ang ipigwalat na impakaini sa ekonomiya. Nag-insistir si Labor Secretary Bebot Bello na bawasan ang quarantine period sa mga nag-oroling overseas Filipino workers. Sa sinabi na piglilikayan nindang masimot ang fundo kan Overseas Workers Welfare Administration sa pagsimbag sa gabos na pangangaipo kan mga OFW o returning overseas Filipino para pa sa suporta sa mga doktor, siriman, pali poton ang quarantine period. Idinugang pa man niya na dakulang fundo ang matitipid in kaso bawasan nin maski 4 na aldaw ang quarantine period sa mga OFW na nasa 10,000 hasta 15,000 ang mga minaoroli sa nasyon kada aldaw. Target kan gobyerno na pakusugon pa ang hospital capacity sa NCR Plus sa pagi kan dagdag na 200 na intensive care unit o ICU beds para makomodar ang coronavirus disease 2019 o COVID-19 patients. Katakod naman ini kung pahayag ni Presidential Spokesman Harry Roque na nagkapur ang regular hospital room sa mga pampublikong ospital ang gigibuhon na ICU. Sinabi niyang ipinapairarong pa sa survey kung nagkapur ang regular rooms ang pwedeng makonvert bilang ICU. Tiwala ang palasyo na maisa sa pinalmunya na simanang ini ang planong conversion kan regular na hospital bilang ICU para sa may mga COVID-19. Nakaplano na ang pagtagaman ni sobra sa 500,000 na doses ni Sinovac na nag-abot sa nasyon. Sinabi ni Dr. Ted Herbos, Special Advisor to the National Task Force Against COVID-19, matapos na mapabilang sa mga personal na nagsabat sa pag-abot kan suplanin mga bakuna. Sa sinabi na 100,000 doses ang bagong supply kan Sinovac vaccine sa Metro Manila asin ini para sa mga lugar na may halangkaw na kaso ng COVID-19 seriman ang mga nasa priority list o kaya A1 hasta A3 categories. Solamenteng sa mga daika kayahon maglakaw o makaduman sa vaccination centers on house-to-house vaccination. Sigun ini kay Health Undersecretary for Field Implementation and Vaccination Coordination Mirna Cabotaje. Sinabi niya ang pagharong-harong para magbakuna, limitado sana sa mga bedridden, senior citizens asin may comorbidities. Ipinahayag ni Cabotaje na nagpaluwas na ang Department of Health o DOH ng mga regulasyon para sa ligtas na house-to-house vaccination na pigigibo naman sa mga munisipalidad asin syudad. Sinabi ni Cabotaje na ang general policy sa pagbakuna, iyan fixed site arog kan mga ospital asin mga lugar na pigdesignar bilang vaccination center. 52 ng miyembro kan Philippine National Police na nagadandalan sa COVID-19. Sinabi kan PNP Health Services na ang pinakauring nagadan iyo ang sarong 50 anyos na lalaki na nakadestino sa Marilao PNP sa Marilao, Bulacan. Sinabi ni PNP Chief General Debol Cenas na dinara pa man ang pulis sa ospital matapos na ini makamati ning kadefisilan sa paghangos. Sa diagnosis, ang ikinagadan kan pulis yon acute respiratory distress syndrome secondary to severe pneumonia. Kinonfirmar ni Food and Drug Administration o FDA Director General Eric Domingo na 24 na mga individual ang binawian ng buhay matapos mabakunahan kontra sa COVID-19. Inigikan sa kabilugan na bilang kan mga nabakunahan sa nasyon. Sigun kay Domingo, 10 sa mga binawian ng buhay ang natudukan nin Coronavac mantang 14 ang natudukan nin AstraZeneca. Nagkapira sa mga nagadan, iyo ang nagkaigwa nin severe COVID cases. Igwa man ni nagkaigwa nin pneumonia,
heart attack asin may diabetic. Mantang ang duwang kaso ni nagadan, iyon paragos pang pigi-imbestigaran. Piglino man Domingo na daing kinaaraman sa bakuna ang pagkagadan kan mga ini kundi igwa talaga sindang kamatayan. Nangapudan si retinidong Senador Laila de Lima na imbestigaran kan Senado ang napabaretang pagsuway sa human rights sa implementasyon kan enhanced community quarantine sa Metro Manila asin apat pang kataraning ng mga probinsya. Sa Senate Resolution 703, sinabi ni De Lima na ang pagkagadan kan mga nagsuway sa ECQ sa kamot kan mga otoridad malinaw na pang-aabuso sa poder. Ang sayang tanawaning punto iyo ang kaso ni Darren Manaog Peña Redondo kan General Trias Cavite na nagadaan matapos padusahan ng sobrang ehersisyo dalan siya na sa pagbakal ng tubig mantang may curfew hours. Higlan seremonya na aldaw kan mga supporter ni Vice President Leni Robredo on National Lugaw Day Feeding Program sa liwasang Bonifacio sa syudad kan Manila. Kasabay ini kan ika-56 na kumplianyo kan Vice Presidente kan Nasyon kung sa inatab pa sa napig pilahan na tulos ini kan publiko. Umilabot sa sobra 300 na individual anatawan ng lugaw asin kan bottled water mantang napag-araman na sa 69 na grupo kan supporters ni VP Leni ang nagkonduktanin aktibidad bilang regalo sa iyang kumpleanyo. Apara sa Manila, piglansar o ginibo man ang nasabing feeding program sa manibaybang barangay sa syudad kan Caloocan, Malabon, Navotas, Mandaluyong, Makati asin Quezon City. Para masigurong ligtas ang gabo sa COVID-19, maigot na ipinapautob kan mga supporters ni VP Leni ang minimum health protocols sa pigigibo ng feeding program ngunya na aldaw. Iba pang detalles kang Bareta pagkatapos na nakini. Maggie Magic Setup, my new triple pack. Maggie Magic Setup, my new triple pack. Dagdag savings up to 2 pesos sa new triple pack. May Maggie Magic Setup triple pack na. Dagdag up to 2 pesos savings, dagdag sarap at aroma pa. Para sa all-in-wonderful na lutuin araw-araw. Dagdag savings, araw-araw sa new triple pack. Hey! Maggie Magic Setup, new triple pack. Pili na! Savings up to 2 pesos versus buying 3 Maggie Magic Sarap 8-gram packs. Dagdag sarap at aroma versus previous formulation. Check the label, mommies! Mayan Rivera po. And Dia! Pagdating sa milk, di porkit mura sulit. Kaya, Check the label, mommies! Check the label, mommies! choose Nido 3 Plus. Tinodo na sa immunonutrient, may DHA pa. Pagkasulit, mommies! At ito lang ang may Lactobacillus protectus to help support respiratory defense. Total protection, mommies! With 3 balanced meals, kaya wag basta-basta sa pagpili. Always, Check the label, mommies! help todo protect. Choose Nido 3 Plus. Nasa kamay mo ang kalusugan at kaligtasan ng mga alaga mo. Paalalang hatid ng Microban GT at Tigrolac. Isolation, nutrition, disinfection, supplementation, vaccination. Kasaang 5 steps. 1, 2, 3, 4, 5. Para alaga ay protektado, sunding mabuti, mag-biosecurity. Ikaw at ako, lahat tayo. 1, 2, 3, 4, 5. 5 kasado. 5 kasado. 5 kasado. Lemex na! Kawawang batay, lumo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex for Kids yan! Sarap, lasang orange, yummy, banana! Lemex na! Sa ubo ng baby pasteko, Lemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Lemex! Detex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatod sa inyo kan Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataon ng impormasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tung hinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaugto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Maggie Magic Setup, my new triple pack. Maggie Magic Setup, my new triple pack. Dagdag savings up to 2 pesos sa new triple pack. May Maggie Magic Setup triple pack na. Dagdag up to 2 pesos savings, dagdag sarap at aroma pa. Para sa all-in-wonderful na lutuin araw-araw. Dagdag savings, araw-araw sa new triple pack.
Maggie Magic Sarap New Triple Pack. Pili na! Savings up to 2 pesos versus buying 3 Maggie Magic Sarap 8-gram packs. Dagdag sarap at aroma versus previous formulation. Sumali sa magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng kahit na anong Jim's Coffee products na may expiry year na 2021 onward. Ilagay sa puting sobre na may pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma, kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Sa July 24, 2021, magkakaroon ng preliminary draws kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos each mula Luzon, Visayas at Mindanao at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan may isang mananalo ng 1 milyong piso, 1 million pesos at 100,000 pesos para sa kanyang partner outlet. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for details. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2021. Halika na sa pinakamura, panlalaki, pambabae o pambata. Sexy fashion, presyong abot kaya. Dito ka na sa tunay na pangmasa. Bag, shoes, pants, RTW. Dito na sa home, marami ang matitipid mo. Budget ay sapat sa bilihing mura. Dito na tayo sa tunay na pangmasa. Home Enterprises, the cheapest in town. Home Enterprises. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhaing na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadagog na kada ikatalo asin ultimo biyernes kan bulan alas 11 nin aga sagod alas 12 nin udto sa laog kan programa Aramon Yato. Usapang Consumer at Negosyo. Ihahatod sa indog kan Department of Trade and Industry Region 5 asin kan DZGB. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan. Maggie Magic Sarap, my new triple pack. Maggie Magic Sarap, my new triple pack. Dagdag savings up to 2 pesos sa new triple pack. May Maggie Magic Sarap triple pack na. Dagdag up to 2 pesos savings, dagdag sarap at aroma pa. Para sa all-in-wonderful na lutuin araw-araw. Dagdag savings araw-araw sa new triple pack. Hey! Maggie Magic Sarap new triple pack. Pili na! Savings up to 2 pesos versus buying 3 Maggie Magic Sarap 8-gram packs. Dagdag sarap at aroma versus previous formulation. May bago! Ang biggest ever Bear Brand 2.4 kilogram pack! Biggest to na Bear Brand. Biggest to, 120 pesos savings. Sa bagong Bear Brand 2.4 kilogram pack, up to 120 pesos ang savings versus suggested retail price of Bear Brand 320 gram pack. Biggest sulit to na ay! Biggest to na Bear Brand. Biggest to, 120 pesos savings. Bagong Bear Brand 2.4 kilogram pack. Biggest savings up to 120 pesos versus suggested retail price of Bear Brand 320 gram pack. Tibay araw-araw! Tibay refers to vitamin C, more iron, and zinc with 3 balanced meals a day. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Namibidan sa albay, pinadaba. Kanbanwaan sa mong congressman, Joey Salceda. Dakul na programa, gabos inaksyonan kan sa muyang congressman. Ekonomistang matibay, matinabay. Yan si Joey Salceda, padabakan masa, malala o man. Joey Salceda.
tabang. Iba pang detalles kang Bareta. Kaya po may siyan kan mga tao na nagtataon in fundo bilang donasyon sa mga organizers kan community pantry asin kung napapasain ang sendang donasyon sa taho kan mga informasyon na may mga organizers na pigsasabing may koneksyon sa mga rebelding grupo. Sinabi ni Presidential Communication Undersecretary Lorraine Maria Badoy na makahadit ang fundraising account na itinindog kan AP noon sa PayPal. Inalito niya ang publiko sa pigtutudan ng Rebel Connection. Ang sa tanawin ng punto iyo an Ana Patricia noon o AP noon sa social media na iyo an nakamukna kan community pantry sa barangay Maginhawa, Quezon City. Siniguro kan Malacanang na naghahanap ang gobyerno ng pondo para sagutan ng COVID-19 test as in quarantine facility kan mga overseas Filipino workers o OFWs. Sigun kay Presidential Spokesperson Harry Roque, naghahanap na ang Department of Budget and Management o DBM kan makukuhaan ng pondo. Ang Overseas Workers Welfare Administration o OWA anang ipo nin 9.8 bilyones pesos na additional fund. Napag-arama na pigrekomendar ni Secretary Silvestre Bello III na bawasan ang quarantine period para sa mga OFW asin tolo sindang itest pag-abot para mabawasan ang gastos kan gobyerno. Pero ang simbag ni President Rodrigo Duterte na day pwedeng ikompromiso ang quarantine protocols lalo na ta nagsurulputan ang mga variants kan COVID-19. Balikat ang Bareta halid dyan si Jimmy Nasolita. Jim, kamen. Nakatalaan bisitahon sa maabot na Abril 30 ni Secretary Mark Villar kan DPWH na bago pa sana na matapos na salugan Libod Bypass Road digdi sa Banoanin Kamalig. Ini ang informasyon na ipinabot ni Mayor Caloy Baldo sa DZGB News matapos na ma-receive niya ang notisya hali sa DPWH na nagsasabi na ang sekretary kan departamento iyo ang naka-schedule na mag-abot sa Abril 30 asin saro ini sa mga proyekto na re-reparahon kan nasabing opisyal. Ang proyektong ini iyo ang esperso kan provincial government asin DPWH kabilang na lokal na gobyerno kan Banoanin na Kamalig kung sa ngunyan tapos na ini asin pig-aragihan na kan mga vehikulos lalo na itong sa mga darakula na mga lunadan trucks asin iba pa na kung sa kulang katabangan ini digdi sa munisipyo ka na Kamalig na diversion road na ini dahil ta na iwasan na asin nabawasan na na sobrang traffic digdi sa sentro mismo kan Banoanin Kamalig asin digdi na nangangaragi sa diversion road o bypass road sa Lugan to Libod Kamalig Albay. Mga dagdag na barita, Jimmy Nasalita, DZGB News. Hinaga ni Senate Minority Leader Franklin Drilon sa liderato kan Senado na tukaron ang propestong lakdang na may kamauotan na makriminalize ang red tagging. Sa sinabi na siya, nagsumiter na nin anti-red tagging bill na gibo na krimen asin padusahan ang siring na gawi kung kaya inagad niya sa liderato kan Senado na dangugon ang propestong lakdang sa mas lalong madaling panahon. An sa iyang pangapunan nagluwas kasunod kan pagkakonektar sa community pantry organizer sa mga rebelding grupo. Nadugangan pa ang mga senador nangingilian kay Lieutenant General Antonio Parlade matapos red tag ang mga volunteer kan community pantry. Sigun kay Senator Richard Gordon, nagarong nadadivert sa red tagging kan organizers din community pantries ang milyon-milyon pesos na intelligence fund gikan sa budget kan Armed Forces of the Philippines o AFP imbes na itabang sa mga Pilipino. Sinabi pa ni Gordon na napapasupgan sa ang gobyerno sa pagbutwa kan community pantries dahil nangangahulugan ining kulang sa aksyon ang gobyerno niyan na may coronavirus disease 2019 o COVID-19 digdis sa nasyon.
Yan mga tugang nga detalles kay mga barata ngunyan para sa aga digdi sa Radio DZGB. Sa pangaran kan mga pagiriba, Manny Totanya Salado Technical. Kami po nagatod kan Bareta. Ako po si Francia may Borras. Ako man po si Edwin Peralta nagsasabing mabalos kan sa indong pagantabay. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya